Sakik wak dak ado nan kurang makan nan tahu awak tu. Bapo nyo tu nyo. Kok bontot laki tu nah, pamaleh. Kok badan dak tincuan deh nah. Kadang-kadang jojok, kadang-kadang sayang wak kini. Bapo lah caro nak deh, ye. Oh, Pari. Kinyak lah nak. Apo, Ma? Domom? Iyo, ko lai japuik bapak nak. Amak domom, alun tahu gitu ka apak ang. Apak ang kado ketek ang. Apo japuik mu? Apo lo nan pangoneng ko, Linda pangoneng ko. Kok domom. Kunang coren, dak tolok dah. Dak kan dicoren. Kan ditowin. Kan bedo. Dak kan ditowin. Dak kan dipayah. Itu lelok timuk dunsanak. Alah, indak, yo lah payah sok ni. Ragu ndek kini, ka den coren. Tak ka den coren. Ye, siang malam tu kono je. Takok domom ah. Inyo je pangona den. Mau coliak kin mu. Coliak kin takam bongi lo ke. Alah, ulai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, mari, Bang. Wah. Apak sudah datang nak, Mak? Mak belum tahu. Belum tahu apo je? Belum tahu, Mak. Ya, dia apo, Mang, dia? Domom, Mak. Domom? Yo. Eh, mangamang nek malawan ni ka den mah. Bilo mah dicampak nan ka nampak cang ni. Sudah tu domom lai tu koneng rendek ni. Ha, bontok tu panyakik amang tahu ni. Ah, kecek lah kinyo lah muko. Ah, nyo dulu kiko leh, baliak lah dulu, kok leh amu ka baelok. Nyo dek malawan suruah minta maoh ka apak. Oleh karano amu di apo ni. Nyo borek ka apo malawan ka laki amang. Kecek engkang. Ha, itulah. Yalah. Dak buliah kato nah. Pulang baliak lu, beko kin lu. Kalau lah sakik, wak, banyak takono. Laki takono. Apo ni lagi? Baru. Oh, Pari. Apo, Mak? Lai jadi bajopuik apak, ah? Lai, inyo kan datang, Nek. Oh. Ado takono bapak memang. sehat wak, jojok wak sinan, lah sakik lah takoneng dia. Elok tak balaki surang kalau sakik kan. Malam. Punyo. Hei. Apo? Mangga amang ni. Ulun lai. Ulun. Iyo damam ni yo. Iyo. Itu. Damam kan. Kalau lah damam lah takoneng inyo dah ni. Kan itulah, itu mangko. Awak itu yo lah samo-samo takoneng namo urang kini dak bitu dah. Abah elok-elok lah awak baliak. Kok kau diulang-ulang baduo dek awak yo dek lah banyak tu sobuik kok apo ge. Ha, itu. Walau kok dek bongak laki ni mo, jamin tulak-tulak, jamin ambuang-ambuang tadi. Oh, kain ambuang, kadang tu lah kau ni buang imbo dek sanak ambo sitan. Lah monggok lawan, itu je kampo. Tapi bak apo yang dah namo tadi? Bak apo lah mesti lah, yo. Lah tibo bongi namo tu yo. Ayo itu kan datang dikontrol lah kato-kato awak dek, jan malah-malah bapo ka laki awak dek, oh, kok dek bongak, kok dek kapalo kambiang mungkin, kok apo nan ado. Ha, baitu. Yo, kalau ado pitih, bapo ka balanjo, makan. Yo, kini baitu lah, ancak baliak elok lah awak lai. Kini samo pikia gitu. Itulah, dak, siangnyo malam dak lo mulolok awak dek, ha. Iyo, samo-samo tu nanti. Jo kambiang awak, kambiang awak kapalo tu, lah tatekan parasaan tu, lah kuwi lo dek kambiang dia. Dak bapikia lo agaknyo. Antah bilo, antah kanapo kan kok. An sobuik pari di pari, nyobuik ya, amat domam aja. Ayo, pek ko colik kin wai ya. Iyo, dah suruah pari jo pek apak ari. Amak domam, dah suruahnyo makan ubek, dak bisa dek. Ah, itu mangko lah. Laki udah mau payah soal. Ah, itulah, itu, jan dipabongak-bongak laki, ko bambuang-buang apo ndak tabaco, ndak tamakan-makan dek urang, itu nan bakaton. Kok dia salah, mau samo-samo kito ubah, malah itu lewat nanti. Ah, itulah. Yang kini lah ragu ni, kok dak, siko, siang jo malam tu bayang den, ha, bak poin dah deh, ha. Iyo, samo-samo tu. Ha, yo, itu ancak mau ni kito leh. Iyo. Kok tak leang tu sudah konda deh. Iyo, iyo. Ha. Mau bamubai kito. Ha, iyo. Lah bitu deh. Ha, iyo. Ha, tu apo nan taraso ndak kini tu? Lingkungan ni pahik sasalero deh sakali. Ha. Ha, angek-angek badan ni raso. Dak ado apo-apo ubek lain pado tahu ko tu ke? Siapo ka makan ubek, dak ado urang ka disuruah. Ha, ti lah mak ulang lo mintak ubek baliak ko, ko dak apo, cari apo ubek, ko rumah sakik, rumah sakik tu, wah. Iyo, iyo, iyo. Yo, bak apo caro lah. Yo, pai nan caliak lo, ubek lu. Iyo, pai. Anta-anta sen lu.